Chini media takhuk chwngno miya sariko kaisa khobor khwnakha. Bus gari o ang Guwahati ni simi Agartala sokpaikha, Agartala Chandrapur ni simi gari kaui Bisramganj o phainani chini khoroksa bukhuk. A khobor khwnakha chwng bus gari o kaisa lachima singcha samung khlaijakmani, abono khwnaui no chwng tini chini TWF Central Committee ni team, ang President, ani logi tongo Vice President, borom gwnang Deputy Lakshmi Debbarma, ani logi o teibo tongo chini GS bukhuk Mary Debbarma, bukhuk Swapnati, bukhuk Ati, bukhuk Shibani, tei chini bukhuk Rupa, District President, tei oroni chini block ni adongchuk songbo tongbaio. Chwng tongwi manliya, bwkha belai kheno yok kha, tei bwkhao jolima bo kwbangma tongo. Tamo hwnmale bwrwi rokni tongnani belai khe kesep wngkha o swngcharo. Gari o tabuk chwng nugo, desh bidesh thangkha hwnkhe tamo chwla tamo bwrwi saichung sak kaisa no pori laio, yang uyang thanglaio, flight bai thango, gari bai thango, buini hao mungsa wngya, buini hao chwngbo haino thango gurio, kintu ba mungsa wngya. Chini hao hwnkhe chwng boyes wngkha motamuti tabuk. Chini jora twi chwngno tak bwrwi chikon chomjago, khopjago. Chwng phano se sariko hwnkhe kirio. Khep khep borok rogo da mungsa se khaijakno. Soton sopira da khaijakno. Oborok belai khe kirima singcha. Aboni bisingo panche hai phano kiri phano yokya bwle. Jan jan nogo thana nango. Jan jani samung khaitino chwng thanglaina nango. Chini o bukhuk bo air hostess training riwi tongwi o Guwahati o. Aroni bo phirok phaio, buma sori hamya wngwi. Buma sori hamya khobor manwi bo phaija jamani se. Lama o bo gari accident kainwi nukbukha. Bini aro bo nervous, bwrwi borok cheraijak. Tei Bishalgarh sokpaiya sini. Lama maja mijiro, jemon Agartala ni simi Bishalgarh ni kwchar. Nagarjala ni simi Bishalgarh kwchar. A jaga no bono samung hamya tangnani naikha, Kokborok soi bai hinkhe mihim twrwngkha bini bukung rogo. Hinkhe abo belai kheno chaya wngkha, bo kirikha, kintu ba aro chini borok masa phano kwrwi o malkhungo kasajak. Bongni borok bo mang wngwi bo teibo kirikha. Jotono thuma hai khe tongo, mokol mukumbui gari bisingo achugwi, bono kebo help khainai kwrwi. Bo kapkha, bo video khaikha, bono kebo nasiknai bo kwrwi. Oro main hwnkha hwnkhe chini police ni kaisa help line tongo, aro bo call khaikha. Call khaimani puila Bangla bai sao, puila khe receive khaiya, erpore Bangla bai sao. Bo Bangla bujijaya, English medium ni student. Tabukni cherai rok bisi bak no nini bwsa ani bwsa joto nino English Hindi mangno buji, Bangla sana naiya. Hwnkhe aboni bagwi tei khoroksa chini borokno yapharwi rikha kok sadi. Oma, tam hinsa gari huske kadi hinsi sao. Abo kun kok da? Abo khe chini borok da? Chini borok sapho gari huske kadi chwng tak phaini o kok si sao. Acha, hwnkhe madam, chwng khwnamani je aro call khaimani yagulo tei waisa omo hai patimung patikha hwnkhe nono help khainai rok hinwi chwng khwnamani abo khe bwswk jora tei kubui? Na, bono samani kokno chwng tabuk phai manya, gari huske kadi. Hwnkhe tei waisa goti khe je help khainai, a kok bo sao. Hwnkhe obo to kok ya bwle, chwng naidi current thangkha hwnkhe, Agartala sohoro current thangkhai helpline no call khai. Call khaikha hwnkhe swrapsa bising current phai thepa pai. Thik khe. Hwnkhe thik helpline ni otha ang joto tuk bujimani. Borok sahajyo nangwi tongkha. Bipod nangwi tongkha lama pother gate hinwi se helpline to riu bwle. Swarashtra doptor hoite, police ni doptor hoite riu. Phiya ba a jaga o chwng help se maya. Chwng sahajyo se maya. Ulta se ulo call khaidi hwnkhe tabuk main chini dos rimani khe, a je incident wngmani khe, o chini police ni helpline bo sak taliya. Aboni bagwi no tini chini bukhuk khoroksa lachima singcha wngna nangkha. Abo se chini main. Aboni bagwi ang sana muchungo chwng aswk bai yakar glak. Chwng nainai, tabuk case bwswk jora twi sogwi culprit jeswk khe phano romjakna nangnai chini dabi obono tongo. Chwng oro Bisramgarh PS o phai chini in Teachers bai malai khe dol sijak. Chwng bono bo haino sai kwlangkha. Jesa khe phano bo culprit, culprit no bono romna nangnai, wngya khe chini tei bo TWF ni birhotor andolon thangnai. Karon tabukni dino computer jug, o jugo romnani kunu bepar ni. CC camera tongo joto jaga no gate gate, taisa aro je jaga o borok ongkhoro. Aro traffic point, plus aro tei CC camera tongo, plus ATM bo gana. Hingke obosoi aro CC camera tongo. CC camera capture khaijak kha abo, a borok ni. Bono romwi mano, kintu ba bo romjakna nangnai chini TWF ni, obono dabi tongnai. Hambai aswk. Hingke